Laithanai 27 April salmaro pherang kokjagwi langma chomani Longtrai Valley West Kolomsora bisini Nokuljoi amchaini Bojonti Riyang mungwi khoroksa hamjwk koktisalo patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi bini nokni borok bai malaikha 48 Kolomsora Mondol achukphang Sanjit Debbarma. A salo hamjwkni nukhungni bororok bai malainani thangmani jorao 48 Kolomsora Mondol achukphang Sanjit Debbarmani logio manjakha BJP ni adong Paritosh Debbarmano khobwi bodolni kubun adongrok. Patimungno khwnawi kok sanani thangwi BJP ni adong Paritosh Debbarma sakha, West Kathalsora bisini Nokuljoi amchaini thwi thangnai Bojonti Riyangni nokni bororok bai malaiwi koklam salaikha hwnwi. Abo hai kheno patimungno twi belai kheno kha khamjakmani kok sakha. Tini kaisa Nokuljoi para hinwi, chwng election ni swkang rajniti ni kok to o jaga phainani kok ya. Election ni swkang o jaga o bini sajla no gari rok chalogwi tongmani, hwnkhe aboni pore o a jora o bo kwbangma borok rokni nojor hamya bai bulai toklai borok bukha tokkha gari rok swbaikha. Abo hai kheno bipot paiya wng tongmani jora o hamyani jora chaya hwnma hai, koyek din swkang je pherang kokthani o bini logi song langma rikha, hwnkhe abo khwnawi no tini chini oro mondol sobhapoti chini Sanjit tei chini prakton chini ata Milon Joy songrok tei o jaga joto tongnai chwng karjokorta rok chini samung tangnai joto miliwi chwng tini o jaga o ma phailaikha, phai bongni nok nukhungo kuno rimaya hinphano chwng obo hai kheno khakchangma rok rilaiwi kha baimani jora o kharagwi tongnani o kokrokno no kwcharwi chwng tini borokni logi o chwngbo swrapsa jora phaikha tei bongni kaham hamyano chwng khobor nalaikha. Aboni barato tei tamo khlainai bwskangni salrogo bongni Brihospotibaro na, Brihospotibaro kwthwini panda khlaijaknai a jora rogo bo chwng je mansak jora twi borokno chwng logi rwui tongnai. Obo hai kheno ata Milon Joy bini bo bwtano kwlaio, bwta se kwlaio, bini bwta kwlaio. Borok bo haino obo hai kheno kaham hamya jorao logi rwlai tonglaimani. Abono chini halok kahamni porichoi, kaham jorao bo, hamya jorao bo chwng obo hai kheno kwrwnglai tongnai. A kokno ma kwcharo je kha baijak hinphano kha bai ta thangthwng, chwng obo hai kheno bwskangni salo logi rwui thanglainai. Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang.